So we here with some Reggae Boyz supporters after the game. First of all, how you feeling? 2-2 draw. Alright, 2-all draw. It a good look still, yuh know, 'cause we come back from 2-0, yuh see mi? So a good look. Who you think was the best player for Jamaica today? The best player, Demarai Gray. So him a the man. Him a the man. Bobby Reid still, yuh know, Bobby Reid perform well, yuh know, go round. Him put on a good. So, yuh see mi? How you did feel when Demarai Gray score? Like, what was going through your mind? It's a big thing, 'cause true we did under 2-0, yuh see mi? That kinda bring everybody back, everybody team spirit back, yeah, man, we did sure the comeback, yuh know, but I just one person still, Leon Bailey, man. Need fi bench him, yuh know. Yuh see mi? You think a time for Leon Bailey get drop right now? No, man, not fi drop him, yuh know. Just give him a sit back and make the younger man dem do John Whisper. Him need, dem need fi, yuh see mi? So what you think about Whisper? Do you think he should have started in today's game as well? Yes, him should have started. We would have get a better result. Yeah, better result. All right, so the next time we play in October, right? Yeah. We play against, I think, Haiti again and Grenada. What do you think we can do to improve our performances in those upcoming games in October? Drop Leon Bailey. Alright. Mi not a hater, yuh know, but a best fi country. All right, people, when you hear it.